Bonjour, je m'appelle Gérard. Moi c'est Benoît, Et je suis conducteur de train chez Oslo. Ma prise de service s'effectue aux 2 rues Traversières. Je me rends soit en gare pour la relève de conducteur ou au dépôt pour la sortie de la machine. Alors, lors de ma prise de service, je prends contact avec le CPAS pour les aviser de ma présence, connaître les modifications du matériel qui pourrait y être affecté, ainsi que les éventuelles restrictions. Selon ma journée, je peux être amené à faire la préparation courante de l'engin moteur. Je peux effectuer les opérations d'accroche, décroche et aussi réaliser les essais de frein avec le chef de bord. Je peux éventuellement manœuvrer des installations simples en gare comme des aiguilles de fond de voie. C'est un métier qui demande de la rigueur, de la réactivité, qui nécessite beaucoup de connaissances. On apprend de nouvelles choses tous les jours. Nous sommes en contact avec énormément d'acteurs du ferroviaire. Ma mission en tant que conducteur chez Oslo, c'est d'acheminer le train d'un point A à un point B à la vitesse des V160 en respectant l'heure dans la mesure du possible, car il ne faut pas que ça engendre la sécurité, car la sécurité est primordiale dans notre métier. Chez Oslo, les conducteurs conduisent des trains de grande ligne. Aujourd'hui à Paris, demain à Nantes, il n'y a pas de place pour la routine. À tous les niveaux, nous sommes acteurs de la sécurité. Chez Oslo, nous travaillons en trinôme, nos métiers étant complémentaires. Le travail d'équipe aide à communiquer efficacement, permettant d'échanger des informations perspicaces comme le nombre de voyageurs et éventuellement ceux ayant besoin d'assistance, les zones de ralentissement et les travaux prévus. Les managers sont très disponibles et à l'écoute des conducteurs lors des problèmes de production ou les thèmes concernant la sécurité ou la qualité de vie au travail. Oslo opère pour le compte de la SNCF avec des trains low cost. Cela permet de redécouvrir le train autrement que par la grande vitesse. Oslo en 3 mots. Diversité, Proximité. avenir.